Enne ütles, et võib-olla ta jõuab tagasi. Oota, mis ema helistas juba või? Jaa, ta jõudis juba jälle helistada. Oota, mis nad on Tallinnas juba või? Nad sõitsid juba. Sõidavad Tallinna juba või? Jaa. Et või emale, kus sa sõidavad Tallinna, kus sa sõidavad Tallinna, kus sa sõidavad Tallinna? Ära tee, Karole! Karamell, ei olnud karamell, oli või? Siin ei ole iirs. Järgmiseks on iirs.